Falta de fuego no es. Arrancó la fogata. Espectacular. Pavada de fogata. Y lo tiró como caliente. Lo que debe ser el infierno, ¿eh? Está bravísimo. Queimada. Acá están haciendo la queimada. Y la van. ¡No, Anabela! ¡No, Anabela! Se nos suicida Anabela. Vamos a ver qué pasa. Cada vez se arrima más gente a la queimada. Ay, no, Anabela es un peligro con el cucharón en la mano. No, peor lo que está diciendo. Y no. Por eso habla fuerte, para que no se oiga lo que dice Anabela. No. Está pidiendo cosas imposibles. ¡Oh!